Dai lam gaw nsin kata na shinggyim masha ni hpe myit mada shara jaw ya nga ai. November praw 5 bat 3 ya shani na General Audience hta Wa Sarabin Liyu gaw, Hkristu a hkrung rawt ai lam gaw, anhte a shani shagu na sak hkrung lam ni hpe lam madun ya lu ai, prat a lachyum hpe shadik shatup ya lu ai, mungkan hpe myit mada shara jaw ya lu ai lam hpe madi madun ya lai wa ai. Wa Sarabin Liyu gaw, shi a Catechesis ngu ai tara mungga sharin ai hta, Hkristu a hkrung rawt ai lam hpe myit masa idea n re, theory mung n re, makam masham a npawt nhpang mabyin re, ngu ai hpe myit dum shangun ai. Anhte a shani shagu na sak hkrung lam hta, hkrung rawt ai lam hpe teng sha kamsham ai ngu ai gaw, anhte a sak hkrung lam hpe galai shai ya lu ai lachyum re, ngu nna tsun shaleng dan ai. Ndai galai shai ai lam gaw, Hkristan myit mada lam a sumnung shingdi ai hte nden marai rawng ai atsam hte mungkan hpe galai shai ya lu ai. Shinggyim labau hta nhtoi n mu lu ai shara ni hta pyi, shi a sakse ni tai wa lu na re, nga nna Wa Sarabin tsun shadut da nga ai. Paska myit mada lam gaw anhte hpe myit n daw shangun ai. Wa Sarabin Liyu gaw, shinggyim masha ni a prat hta byin nga ai myit ru myit tsang lam, tsin-yam tsindam, mayak mahkak lam ni a lapran, Hkristu a hkrung rawt ai lam hpe prat a lachyum hte lam matsun jaw ya ai ngu ai hpe ahkyak shatai tsun shalawm da nga ai. Shi gaw Yesu hpe Eudaster ngu nna tsun dan ai. N hkru n kaja ai lam ni hpe lai nna, masha ni hpe lam madun ya ai, myit mada lam, shamai sai ai lam, bai gram lajang ai lam ni hpe jaw ya ai. Hkrung rawt ai lam gaw, lai wa sai aten na mabyin masa sha n rai, hpring tsup ai tengman ai lam rai nna, Eucharist misa hkungga hte Easter, Paska mungsung hku nna, shani shagu hkam sha lu ai lam ni rai nga ai, nga nna Wa Sarabin tsang lang dan ai. Wudang lam hpe nhtoi lam de galai shai kau ya nna, kamsham ai ni hpe hkra machyi hkrum ai hpang, kabu gara ai lam hpe tam na matu saw shaga ya nga ai. Sampra ai Teresa Benedicta a ga hpe lakap nna, shinggyim masha ni gaw galoi mung hkum tsup ai lam hte laklai ai lam hpe sha tam ai, shadawn sharam ai hta lai nna, ra sharawng ai lam hpe tsun shadum ya nga ai. Paska shiga gaw yubak mara hpe tsawra myit hte si hkrung si htan hpe dang kau lu ai. Dai gaw tsun ga nga yang, labau hta tsaw dik htum ai hte galai shai shangun ai shiga rai nna, shinggyim masha ni a prat lachyum hpe ra sharawng ai myit hpe shadik shatup ya nga ai. Hkrung rawt ai lam gaw shinggyim masha labau hpe galai shai kau ya ai, myit daw myit hten ai lam hpe myit mada shara de galai shai kau ya ai. Dai lup sung hku hpe shawng mu ai numsha ni hpe lamu kasa tsun ai ga gaw sakse kumla shatai ya nga ai. Shi hkrung rawt sai, shi ndai kaw n nga sai, ngu ai ga rai nga ai.